Ошо колбаска суджук вот миңә хәтәр ныҡ оҡшаны, дуҫтар. Ҡайҙан быны алыр, алып ҡайтырға була икән? Әйҙә ҡайтайыҡ. Ҡырҙа баҙар бит. Вообще ныҡ тәмле, дуҫтар, белһәгеҙ. Аны жартылар. Ну, только такой странный, ҡып-ҡыҙыл какой-то. Чисто говяжий, шуға, наверное. Ну, очень вкусно. И вот такой вот сыр. Тоже тәмле. Не очень. И свежевыжатый сок оранж. Вот каждый год киләм дә бында и думаю, все, весь ашайым икмәкһеҙ. Алмайым больше был лепешканы. И все равно шул лепешканы барып алам. Сразу же детство вспоминается. Беҙҙекеләр пончик тип атала. Ну, пончик инде. Ашайһың да үҙең пончик әйләнәһең. Мин вообще-то должна похудеть ради своего здоровья. Но пока что не получается, дуҫтар. Но я очень стараюсь, очень стараюсь. Мин ул пончиктарҙы прямо теге ашағым килмәйенсә генә ашаным. Өс күкәй, ике пончик, Офигеть. Дүрт колбаска суджук, Офигеть. Вот тебе здоровье, бля, хватает. Ике куска сыра, дүрт бокал апельсиновый сок эстем. Син вообще следишь за здоровьем или я за тебя слежу? Мин вообще вообще бер пончик ашағым иртән, и все, бөтәм бер. Бер пончик? Все, и бер кофе, и все. Зачем бер пончик ашағым? Ну, потому что я за здоровьем слежу. Очень жарко. Солнце просто печет. Как вам загорается, мужики? Видишь, ябынып ултырып алғандар. Кейенешеп пляжда бер кеше юҡ. Зато беҙ бында килеп тамсы генә загорать ултырабыҙ. Беҙ уже в Турции. Бер кеше юҡ. Пока 11-гә тиклем шулай ғына ултырып торош. 11-гә хатта пустой. Ну что за дурачки килгәндәр бында тиҙәр инде. Ну, был отель вообще ныҡ шикардос. Ну, әйтәм бит, бында ныҡ бигерәк бай кешеләр, ныҡ воспитанный бай кешеләр килгәндәр. Алар менән ҡыҙыҡ түгел. Алар эсеп шашмайҙар, ҡаңғырышмайҙар. Ятып ҡына. Эй, нам скучно. Мы не привыкли так отдыхать. Лепота! Не. Я вообще-то профессиональный плавок. Или нимә плевок. Плавун. Я только в таких очках и плавать итәмен. Кеше дофигища, бляха-муха. Бөтөн ерҙә полотенце һалып бөткәндәр. Вообще урын даже юҡ. Ятырға кое-как урын таптыҡ, дуҫтар. Но бында балалар күп. Бассейнда балалар, ой, өйҙә в основном. Скорее всего, һейеп бөткәндәр. Потому что бәләкәй балалар күп. Они в туалет не любят ходить. Прямо ошонда ебәрәләр, по ходу дела. А мин баяғы вайн төшөрҙөм и һыу эстем. Ауыҙыма алдым. Эсмәнем, конечно. Мин красавчик төрк эргәһенә ултырҙым, дуҫтар. Наконец-то, әллә ҡасандан хотела с ним прокатиться с ветерком. И вот мне наконец-то предоставилась такая уникальная возможность проехаться с таким красавчиком. Спасибо. А вы понимаете, да? Я русский понимаю, говорю. А, да? Давно работаете здесь? Да. Да? Я работаю здесь Сколько лет? 3 years. 3 года? А вы местный? Да? Женатый? Вторая жена не нужна? Жена кто? Турчанка тоже, да? Да? А, понятно. Башкирка не нужна? Бишбармак не хотите кушать? Белеш, пуш-пушмаки. Мы вообще вкусно готовим. Бишбармак знаете, что такое? Нет, да? Да, не знаете? Это такое национальное наше блюдо, очень вкусное. Много-много мяса и теста. Ты что, все, приехали, что ли? Что так быстро? Давай еще один круг сделаем. Еще один? Да? Ладно, спасибо. До свидания. Һинең бисәңде кәләш итеп ала тине, икенсе итеп. Ишеттеңме? Аламы тине? Юҡ, тине бит. Миләүшә, 2 көннән посылкаға салып ҡайтарып ебәрә алам. Тәшәккүрләр. Ҡалай рәхәт бының эше. Ул автобусҡа тейәй ҙә кешеләрҙе. Ана рәхәттәренә күрә берәү ҙә йәйәү йөрөгө килмәй. Кемдең балалары күп, ултыралар ҙа рәхәттәнеп ошо йөрөйҙәр. Вообще красота. Бында, короче, бөтә бәлеш тураһында һөйләгән. Все захотели резко бәлеш. И этот манты домашний. Evet. Ой, һөйләгәндәр ағастан уже мантыны иҫтәгәйнем. Прямо ашағы килә. Ну, төрөктәр шишибишный суптар ашап өйрәнгәндәр. Беҙҙең бишбармаҡты ашап ҡараһалар, беҙҙең мантыны ашап ҡараһалар, сразу икенсе бисә итеп алырҙар инде. Беҙҙе бөтөрөбөҙ ҙә. Эйе. Ошо инде. Бала менән даже. Так, дуҫтар, мин һеҙгә последний раз эшләйем обзор. Был основная столовая. Ошондай ҙурлыҡта. Бында еще дальше тегендә күп инде. Тегендә тоже ныҡ күп инде. Ну, примерно ошондай основной столовая инде. Бында нимәләр генә юҡ, дуҫтар. Бөтөн блюдоларҙы күрһәтеп бөтөрлөк түгел. Все, что могла, я вам уже показала, рассказала. Бына ошоно һымаҡ. Бына итле бараниналар шуныһы. Бына булгурҙар бар. Бына ошоно һымаҡ овощылар дофига инде уларҙа. Бына овощылар ныҡ күп, дуҫтар, мин дә. Картофельный пюре, кстати, уларҙың картофельный пюрелары, дуҫтар, тәмле. Күп отелдәрҙә тәмһеҙ, бында тәмле. Бына ошондай тефтелькалар бар. Бына курица в сливочном соусе бар. Беҙ ни күп отелдәрҙә булдыҡ, ә был отелдә бына 10 из 10 баллов. Ныҡ тәмле бешерәләр. Бында мин, дуҫтар, үҙем дә белмәйем, честно говоря, нимә ул, evet, но бына какой-то бер странный, странный әллә нимәкәйҙәр, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ. Честно говоря, бер нәмәне лә бында абсолютно ашап ҡараманым. Вот это вот вообще полный өҫтәл шуны һымаҡ нәмәләр инде, дуҫтар. Баранина ныҡ күп бында. Баранина в карри, баранина теге сливочный әллә нимәкәйҙә, жареный, пареный, вообще ныҡ күп инде. Бына опять-таки баранина с овощами. Бына, кстати, жареная индейка ошондай бар. Картошка фри бар. Шунан һуң бына тағын әллә бындай итле әллә нимәкәй. Был какая зеленая чечевица даже бар. Прикиньте, дуҫтар. Кстати, бына ҡарағыҙ, ошондай балыҡ, был Альберттың яратҡан балығы, жареные ставриды. Бына ошондай. Потом, вот, был нимәкәй икән, рулетики из мангольда какие-то. Луковые креветки даже бар, дуҫтар. Прикиньте, очень вкусные, кстати, я пробовала. Бына тас кебаб из говядины. Рис, шуны һымаҡ нәмәләр очень күп инде. И как же, дуҫтар, без сладостей? Бына ҡарағыҙ, бында просто бомбические, гастрономические и экзотические сладости, дуҫтар. Просто кемдәр сладкий ярата, просто отвал баш. Взяла индейку в кляре с овощами и с острым соусом. Потом взяла суп из баранины с рисом. Альберт тоже суп из баранины взял. Потом еще взял грибной супчик. Сказал, попробуй. Ну-ка, давай продегустируй грибной супчик. Он вкуснее, чем вот этот. Да? Индейка в кляре. С острым соусиком. У них мода пошла. У них сейчас и овощи, и мясо делают в кляре. Прикиньте, почти все в кляре делают. Раньше такого не было. Я села на диету, поэтому ем только вот такие вот овощи. Как это называется? Брокколи, да? Брокколи только ем. Зеленые деревья. Һин какого черта утюг алдың, блин? Теперь, блин, кире ҡайтыр кәрәк, блин, груз инәм башы. Күп кейемдәрҙе мин кеймәнем, дуҫтар. Бына был күлмәкте мин кеймәнем. Был күлмәкте мин кеймәнем. Был шортыны мин кеймәнем. Быны кеймәнем. Вообще, блин. Сколько раз себе даю слово, больше мин улайтып нитмәйем, кейем алмайым тип. И один черт шулай кейем алам. Дуҫтар, мин хәҙер һеҙгә покажу, сколько мы шоколадной пасты сперли. Вот, смотрите. Вот. Прикиньте. Бына уның да кеймәнем пляжға. Зачем я его взяла? Дурочка. Фу, бынау футболканы где-то һағытҡансы кейгәнһең. До невозможности һағытып кейгәнһең. А еще, дуҫтар, мы хотим спереть вот этот вот, не спереть, но это нам на каждый номер давали вот такое вот вино. Его тоже хотим увезти инде. Бокалы, ложки увозить не будем. Стаканы тоже. Туалетную бумагу тоже не будем увозить. Давай, взвешивай. Веса с собой таскайте, дуҫтар килде, чтобы можно было взвешивать и знать, что вас там в аэропорту не заставят чемодан освобождать или за груз доплачивать. Ой, о, красота. Что, сколько? 20,5, блядь. 20, 220 грамм надо убрать. Бер виноны убирать тик. Кейем убирать тик. Кстати, бына ошондай машина менән беҙҙе аэропортҡа алып баралар. Был какой-то Мерседес. И беҙ анда үҙебеҙ генә. Прикиньте, офигеть, ничего себе, какой сервис. Дорого и богато, Альберт. Прикинь, беҙҙе генә алып баралар. Индивидуальный трансфер, оказывается, бында. Пегас Селект, короче. Что это означает, я не знаю, но Пегас Селект звучит очень красиво. Все, Алло. мы уже Ай, Алла через Бына пару ултырып часов киттек. Будем дома. Төндә инде алар. Ай, Аэропортта даже ултырырға урын юҡ, прикиньте. Әле бер самолет осоп киткән, урын таптыҡ. И очень душно у них. Вообще очень душно в аэропорту. Капец, короче. Народу дофигища. Вот посмотрите. Вообще, даже места нету сидеть. Мин урын табып алдым үҙемә ятырға, дуҫтар. Потому что оҙаҡ йөрөһәм, арҡам ауырта. Я знаю, что я вас всех заколебала своей болезнью. Но мин просто рассказываю все как есть. Оҙаҡ йөрөгәйнем, арҡам ауыртты. И вот место нашла, легла. Хорошо так стало. Рәхәт. Турецкий самолетта кормят, дуҫтар, турецкий доширактар менән. Бар бына ошондай доширак. Еще бар доширак йәнә картофельный пюре. Эҫе һыу ҡойоп бирҙеләр. Ошондай странный бер доширак. Тора биш йөҙ илле һум, прикиньте. В смысле? Это что такое? Блин, ни, это что за фигня? Ҡарағыҙ, ниндәй вилка. Офигеть, на. Никогда, дуҫтар, я не думала, что я буду в самолете есть за 550 рублей доширак. Блин, а прикинь, если үҙең менән киләһең, быларҙан кипяток һораһаң, бирәләр микән? Алғайыҡ, дуҫтар, беҙҙән күреп, бөтөн самолет доширак алып ташлай башланы. Представляете? Бына все почти, все прям Даже китәлмәйҙәр. Поголовно. А? Даже бына китәлмәйҙәр. Даже беҙҙең эргәнән ана ниҙәр китә алмайҙар. Стюардтар. Все налетели, как саранча. Һелкетә башланы самолет. Хәҙер доширактарҙы кире ҡоҫоп бөтәбеҙ икән. Был хәҙер һелкетә башланы.